No Joigiga ma olen tegelikult ammu tahtnud juba koostööd teha, sellepärast et ma olen nende tooteid nuusutanud ja oma kehale määrinud ja mulle on need alati meeldinud ja ma olen alati mõelnud, et võiks neile midagi sinna mõne karbi peale joonistada. Et selles mõttes, kui see kutse tuli seda koostööd tegema, siis ma võtsin selle väga ruttu vastu. Ja kui konkreetselt juba läks selle asja tegemiseks, siis mul oli vaja leida muusa, et kedagi konkreetselt joonistada. Ja Joigi enda firmas töötas selline kaunis neiu, kes tegelikult on ka Joigi teiste reklaamide peal reklaamnäoks. Ja minu jaoks oli see töö kohe selle võrra nagu lihtsam, et meil Mari-Liisiga nagu väga hästi kohe algusest peale sujus. Ma kutsusin ta enda juurde ja siis tegin temast pilte ja seejärel sain hakata joonistama. Ja meil oli selles mõttes Joigiga nagu kokku lepitud, et see teos peaks olema talvine, aga mitte liiga jõulud. Sellest sündisid ka siis need lumest võetud, külmast võetud astelpajooksad ja leevike on ka selline väga Eesti lind ikkagi. Kas jäid rahule? Mina jäin väga rahule ja ma arvan, et kõik, kes sellise kinnituse saavad, omale jäävad ka rahule, sest see karbike sisaldab endas 24 erinevat pisikest üllatust, mida saab igal päev avada. Ja siin on karbikesed on numbritega tähistatud ja tooteid on meil tõesti väga erinevatest tootegruppidest. Meil on siin näotooteid, kehatooteid ja ka kodulõhnastajaid, et on esitatud näiteks piparkoogiküünal, mis on siis kõige viimane 24. üllatus. Mina jäin ka selle tootega väga rahule. Minult on palju küsitud, et kas seda pilti saaks omale. No piltina eraldi ei saa, ma soovitaks kõigile osta see karp ja siis te võite selle kaane põhjast lahti voltida ja saate raami panna, kui on soovi. Ja see lõhnab väga hästi. Te võite põhimõtteliselt osta terve selle karbini, et jätate lihtsalt toanurka seisma ja siis kõik tulevad tuppa ja küsivad, et mis siin lõhnab nii imeliselt.